Nɔvi lɔlɔtɔwo, megado gbe na mi. Medo gbe na mia dometɔ ɖe sia ɖe egbea le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Kristo Yesu Nazaretotɔ la ƒe ŋkɔ la me. Eye mexɔe se be miefɔ nyuie ɖe le miaƒe nɔƒewo keŋ. Elabe mele kpɔm kple kakaɖedzi bena Mawu ƒe asi sesẽ ke nye xɔ ɖe eƒe nuɖusi ma ke tsɔ léa ame ɖe asi, xɔ ɖe eƒe nuɖusi ma ke wɔ akale le yeƒe dukɔ ƒe agbe me la, ele miawo katã dzi. Eya ta woatɔ yɔ mi be ame ŋutɔŋutɔwo. Elabe ame ŋutɔŋutɔwoe nye Mawu ƒe viwo. Akpe be miele to dzi le nya siawo sese le Kristo Yesu Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, egbe la, míegale nyanyuia dzi yim eye Mawu gaɖe yeƒe nyanyuia ƒe gɔme na mí bena míagamee kple miawo hã. Míagamee kple miawo hã elabe egbe la, ame geɖewo gakpɔtɔ le wo ɖokui flum kokoko elabe wogbe be yewomabɔbɔ yewo ɖokuiwo ne woaxɔ nufiafia si nye akoŋka esimatɔea ke tso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me la, wogbe be yewomabɔbɔ wo ɖokui o hele gbɔgblɔ be yewonya nu gakea woyɔ wo be bometsilawo. La Biblia gblɔ bena ame ɖeke ŋgba yɔ ɖokui le ye ŋutɔ ɖokui me yenye nunyala le ye ŋutɔ ɖokui me o, ke boŋ na be Mawue na nunya yi. Haleluya. Ke tanya egbetɔ le gbɔgblɔ na mi bena ame si Mawu ŋutɔ di be míanye nɛ. Ame si Mawu ŋutɔ di be mí amegbetɔwo míanye nɛ la, eya ƒe enya ŋutie míele ŋugble dem le egbea. Ame ƒomevi kae Mawu be nànye na ye o? Alo wò ŋutɔe di be yeanye ame ƒomevi ɖe na Mawua? Mawu gbe ma ya be menye wòe la gblɔ be yeanye ame ya leke na ye. Ye nye nu si ke yeaxɔ de eme o. Ke boŋ ame ƒomevi ke ya di be wò ya ke nye ame nànye nɛ la, eyae yeaxɔ de eme. Elabena Mawu ŋutɔe me mí ɖe eya ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Eye wòdi be míɖi le nɔnɔmea nu tututu. Eya ta nɔvi, ke to ne nàse Mawu ƒe nya egbea ne nàte ŋu akpɔ Mawu ƒe dɔwɔnawo le agbezãwo me le míaƒe Tɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míle gbɔgblɔm be ame si Mawu ŋutɔ di be míanye nɛ. Ne míexlẽ nu le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuiadre me, tso kpukpui gbãtɔ heyi ɖe kpukpui etɔ̃a me, míate ŋu gblɔe be etɔ̃a me, tso kpukpui gbãtɔ le etɔ̃a me, vɔ míafɔkɔs alo míanɔ te ɖe kpukpui gbãtɔa dzi vevie keke keŋgbɔe abe míagava yi ɖe edzi geɖe abe leke nufiafiawo nɔa edzi yim gbe sia gbe ɖe mia ɖe mi ɖo ɖa na mi ene. Haleluya. Ame si Mawu ŋutɔ be wòdi be mianye na ye. Ame si Aƒetɔ Mawu ŋutɔ di be ewò ame si wowɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu be nànye na ye la, fi ka wòtso? Etso eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye nyanya kple sidzedze me. Hafi nàte ŋu nya ame si ke Mawu tɔ di be nànye nɛ la, etso eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye, etso eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye nyanya kple sidzedze ke la tsɔ dze sii la me. Elabe ne mèdze si eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye o la, màte ŋu nya alo adze si wò amenyenye hã o. Eya ta ŋgɔ be si ke gɔme ye nye be nànya eye nàdo dzesi be nànyae eye nàdo dzesi be Mawu ɖeka koe nye ŋusẽkatãtɔ tso eyama ŋutɔ ɖokui ɖeɖefia me. Mele gbɔgblɔm bena, nɔvinye, Elabe medi be nàse nuwo gɔme nyuie ɖe ne nàdzudzɔ ɖokuiwò fuflu, ne nàdzudzɔ ɖokuiwò beble. Azɔ míle dzi ge. Le enya siawo nu la, ele vevie be nɔvinye, ame si Aƒetɔ Mawu ŋutɔ di be ewò ame si wòwɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu be nànye nae la, tso eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye nyanya kple sidzedze eyama me. Si ke gɔmee nye be nànya eye nàdo dzesi be Mawu ɖeka koe nye ŋusẽkatãtɔ. To esia me ko nàte ŋu adze si wò ŋutɔ ƒe amenyenye hã, elabena Mawu aɖe eɖokui afia wò be yee nye Mawu ŋusẽkatãtɔ. Haleluya! Eya ta esiae nanye wò biabia egbea. Agblɔ be, Aƒetɔ Mawu, ɖe wò ŋusẽkatãtɔnyenye la fiam. Medi vevie bena gɔmesese nasu asinye ku ɖe wò ŋusẽkatãtɔnyenye la ŋuti egbea. Eya nye wò biabia, nɔvinye. Esia ta wò biabia eye nye esiawo bena, Aƒetɔ Mawu, ɖe wò ŋusẽkatãtɔnyenye la fiam. Medi vevie bena gɔmesese nasu asinye ku ɖe wò ŋusẽkatãtɔnyenye la ŋuti egbea. Elabena nu ka ta o? Elabena ame sia ame si dzea si Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe nyenye la koe te ŋu dzea si eƒe amenyenye. Ame si tutu Mawu be nànye na ye ate ŋu dze sii. Abe ale si míate ŋu ahlẽe le Mose ƒe agbalẽ si ke megblɔ to ŋgɔ hã va yi nene, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuiade kpukpui gbã. Biblia gblɔ na mí bena esi Abraham xɔ ƒe blaasieke vɔ asieke la, Yehowa ɖe eɖokui fiae eye wògblɔ nɛ bena, Nyee nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ, zɔ le ŋkunye me, eye nàzu blibo. Zɔ le ŋkunye me, eye nàzu blibo. Haleluya! Esi Abram xɔ ƒe blaasieke vɔ asieke la, Aƒetɔ ɖe eɖokui fiae eye wògblɔ nɛ be, Nyee nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ la. Zɔ le ŋkunye me eye kpotsotsoe aɖeke meganɔ ŋuwò o. Zɔ le ŋkunye me. Zɔ le ŋkunye me. Nɔvi, si ke gɔme hã nye bena ɖo tom eye nànɔ agbe abe ale si dze ene, eye nànye ame si tutu medi be nànye nam. Mawue wɔna mí be mínyena ame si ke wòdi be mínye na ye nɔvinyewo. Le eƒe ŋusẽkatãtɔ nyanya kple eƒe dzesi, eƒe sidzedze me la, ye koe Mawu aɖe eɖokui fia wò eye wòate ŋu ana be ewò ame si ke le eɖokui ɖe fia be yenye ŋusẽkatãtɔ la. Ne ètom dzesie nene la, ke àto dzesi wò ame ƒe nyenye hã. Haleluya. Biblia le gblɔ na mí nenema. Ɖo tom eye nànɔ agbe abe ale si dze ene, si ke gɔme be eye nànye ame si tutu medi be nànye nam. Zɔ le ŋkunye me. Aƒetɔ Mawu ƒe didi le enya sia nu ye nye be Mawu di kplikpaa be ƒomedodo tɔxɛ aɖe nanɔ ye kple Abraham dome ɣesiaɣi. Ŋkume kple ŋkume ƒe kadodo siwo afia agbenɔnɔ, enuwɔna kple nɔnɔme si me nuteƒewɔwɔ akpɔ anyinɔnɔ le blibo alo akpɔ anyinɔnɔ le ɖaa. Esiawoe nana be ŋkɔ yeye sua su Abram si eye woyɔe be Abraham hena nubabla yeye ƒe kpeɖodzinu mavɔmavɔtɔ lae. Eya ta nɔvinyewo, medi be nàse nu ɖe gɔme tso nya ya me. Elabe ne èdze si Mawu le eƒe ɖeɖefia nu be yenye ŋusẽkatãtɔ la, ate ŋu axɔe se hã bena atɔtrɔ yeƒe ŋutinya. Ate ŋu axɔe se bena ate ŋu aɖee le eƒe nu vɔ̃ katã me eye maganye nu vɔ̃ wɔla ke o.